Merhaba, Pembe Düğme YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Pınar Ülger. Bugün sizlerle bu düğmeli boyunluğumuzu yapacağız. Düğmeli boyunluğu yaparken arkadaşlar ben Selanik modeli kullandım. Videonun devamında Selanik model nasıl kurulur, nasıl örülür bununla ilgili bilgi vereceğim sizlere. Ayrıca düğmelerimizi takmak için örgüde ilik nasıl açılır bundan da bahsetmiş olacağım. Dilerseniz malzeme listemize bir göz atalım. Düğmeli boyunluğumuz için kartopu melanj vul yünlü bir ip kullandım. Yaklaşık 200 gram kadar ip kullanmış oldum. 5 numara şiş kullanıyorum. 4 adet de orta boy büyüklükte düğme kullandım. Gelelim ölçülerimize. Boyunluğumuzu 36 ilmekle başladım ben. Bu yaklaşık olarak 20 santime denk geliyor. Boyunluğumuzun uzunluğu ise 90 santimetre. 90 santimetre olana kadar boyunluğumuzu uzun bir şekilde ördüm. Şimdi gelin isterseniz Selanik modelinin kuruluşuna ve yapılışına geçelim. Selanik model nasıl kurulur, nasıl örülür? Bunu küçük bir parçada sizlere göstereceğim. Yaklaşık 30 santimlik ipimizi alıyoruz. Bu şekilde katlıyorum. Başlangıç herkesin başlama tarzı farklıdır. Ben bu şekilde başlıyorum. Bu ipimi tuttum ve geriye doğru katlıyorum. 2 tane halka oluştu burada. Şişlerimi ikisini birlikte alıyorum ve bu halkaların içerisinden üstten arkaya doğru geçiriyorum. Sıkıştırıyorum. Şişimde 2 tane ilmeğim oldu. Devam ediyorum. İşaret parmağım ve baş parmağımı iki ipin arasından geçirdim ve avucuma doğru çevirdim. Burada baş parmağımdaki ilmekten şişlerimi geçirip bir tane ilmek alıyorum. Böylece şişimde 3 tane ilmek oldu. Ben bunu 15'e tamamlıyorum. 15 tane ilmeğimi tamamladım. 2 tane şişim var burada. Bir tanesini çıkartıyorum. Kısa olan ipimi bir kez düğüm yapıyorum, buraya sıkıştırıyorum. Şimdi Selanik modelini kurmaya başlayacağız. Burada önümüzde bir tane ilmek var. Bunu ters örgü olarak öreceğiz. Ters örgüde de bildiğiniz gibi ipimizin önde olması gerekiyor. İpimiz öndeyken ilmeğimize geçiriyoruz ve alttan bu şekilde diğer şişe alıp çıkartıyoruz. Sıradaki ilmeğimizi düz öreceğiz. Düz örgüde de şişimizi arkaya doğru geçirip ilmeğimizi öne doğru çıkartıyoruz. Diğer şişe geçiriyoruz. Bu şekilde bir düz bir ters olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Selanik modelin ilk sırası bu şekilde oluşacak. Bir düz ilmek örüyoruz, bir ters ilmek örüyoruz. Modelimizin ilk sırasını bir düz bir ters olarak tamamladım. İkinci sıraya geçtim. İkinci sırada Selanik modeli kuracağız şimdi. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ben her zaman bu şekilde yaparım. Önünde ilmeğime bakıyorum. Altta ne örmüşüm? Ters örmüşüm. Bunu aynı şekilde ters ilmek olarak örüyorum. Önündeki ilmekte düz ilmek var. Burada işte model uyguluyorum. Burası çok önemli. Selanik model burada oluşuyor arkadaşlar. Burada düz ilmek olarak örmem gerekiyor normalde. Ama bunu bu şekilde örmüyorum. Bir alt sırada düz ilmeğin ortadaki boşluğundan geçiriyorum şişimi ve bir ilmek alıyorum. Ve bu şekilde çıkartıyorum. Burada bir Selanik ilmeği oluşturmuş oldum. Tekrar ediyorum. Önümde ters ilmek var. Ters ilmeği ters ilmek olarak örüyorum ve hiçbir işlem uygulamıyorum. Modelimizi düz ilmeklerde yapıyoruz. Burada düz ilmeğe geldim. Düz ilmekte bir alt sıradaki düz ilmeğin içerisinden geçirip ilmek alıyorum ve çıkartıyorum. Aynı şekilde önünde ters ilmek var. Ters ilmeği ters olarak örüyorum. Düz ilmeği bir alt sıradaki düz ilmeğin boşluğundan girip ilmek alarak çıkartıyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrar ediyorum. Selanik model bu işlemlerin tekrar edilmesiyle oluşuyor arkadaşlar. Bunu 6 sıra bu şekilde örerek uyguluyorum. Ben 6 sırayı bitirip geliyorum. 6 sıra Selanik şeklinde ördüm. Burada boyunluğumda bu çizgi nasıl oluşturuyorum? Bunu anlatacağım sizlere şimdi. Burada ilmeklerimi değiştirerek bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bunun
Bunu nasıl yapıyorum? Hemen anlatayım. Düz ilmeğim var önümde. Düz ilmeğimi ters ilmek olarak örüyorum ve ilmeğimi değiştirmiş oluyorum. Önümde ters ilmek var. Ters ilmeği de düz ilmek olarak örüyorum ve ilmeklerimin yerini değiştirmiş oluyorum. Önümde düz ilmek var. Bunu ters ilmek olarak örüyorum. Önümde ters ilmek var. Bunu da düz ilmek olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyorum. Yani düz ilmeklerle ters ilmekleri yer değiştirmiş oluyorum. Böylece boyunluğumuzdaki bu çizgi şeklindeki görüntüyü bu şekilde verdim. Sıra sonuna geldik. Örgümüzü çevirelim. Ve aynı şekilde bu alt sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyoruz. Şimdi Selanik'e tekrar başlıyorum arkadaşlar. İlmeğimi örmeden alıyorum. Önümde bir alt sırada ters ilmek vardı. Bunu yine aynı şekilde ters ilmek olarak örüyorum. Burada düz ilmek varmış. Bunu aynı şekilde alttaki ilmeğin boşluğundan geçirerek düz ilmek olarak örüyorum. Bunu bu şekilde 6 sıra olana kadar devam ettiriyorum arkadaşlar. Boyunluğumuzda uyguladığım Selanik modelini tamamlamış oldum böylece. Şimdi ilik açmak nasıl oluyor Selanik modelde onu anlatacağım. Burada ben 3 tane ilmeğimi örerek ilik yerine gelmişim arkadaşlar. Aynı şekilde yapıyoruz. 3 tane ilmeğimizi aynı şekilde örüyoruz. 3 ilmeğimi tamamladım. Düğmemizin boyutu ne kadarsa o kadar ilmek keseceğiz burada. Bir kesme işlemi uyguluyoruz. Önümde 2 tane ilmek var. Bu 2 ilmeğin arasından geçiriyorum ve düz ilmek örer gibi örüyorum. Bu 2 ilmeği bire düşürüyorum. Bu son ilmeğimi karşıdaki şişe geçiriyorum. Burada bir kesme işlemi daha uygulayacağım. Bu şişin başındaki 2 ilmekten şişimi geçiriyorum. Tekrar düz ilmek şeklinde örüyorum. Bir kesme işlemi daha uygulamış oldum. Böylece bakın burada bir boşluk oldu. Burası düğmem için uygun bir boşluk. Düğmem büyüdükçe kesme sayımı da çoğaltmam gerekiyor. Devam ediyorum. Aynı şekilde önümde hangi ilmek varsa onu aynı şekilde örüyorum. Ve sıra sonuna kadar bu işlemi devam ettiriyorum. İlmekleri kestiğim noktaya kadar geldim. 3 tane ilmek kesmiştim. Tekrar 3 tane ilmek eklemem gerekiyor buraya. Bunu nasıl yapıyorum? Bu şekilde baş parmağıma dolayarak buraya 3 tane ilmek yapıyorum. 1 2 3. 3 tane ilmeğimi tamamlamış oldum. Önümde hangi ilmek varsa aynı şekilde örüyorum ve sıra sonuna geliyorum arkadaşlar. İlik açma işlemini de tamamlamış oldum. İlik için aldığım ilmekleri de sırada hangi ilmek varsa aynı şekilde örerek tamamladım. Sıra geldi örgümüzü bitirmeye. Burada herkesin farklı kullandığı bir teknik var. Ben düz örgü örermiş gibi kesiyorum. Onun sebebini de açıklayacağım şimdi. Şişimin önündeki 2 tane ilmeği diğer şişime geçiriyorum. Düz örgü örermiş gibi örüyorum. Ve burada kalan tek ilmeği karşıdaki şişe tekrar geçiriyorum. Tekrar düz örgü örermiş gibi örüyorum ve kesme işlemini tamamlıyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrar ediyorum arkadaşlar. Düz örgü şeklinde bu şekilde keserseniz örgünüzün bitiş noktasında sırası üstü başaklar oluşacak. Ben o görüntüyü sevdiğim için bu şekilde kesiyorum. Herkesin kesiş farklı, şekli farklıdır. Ve örgümüzü böylece bitiriyoruz. Kapatma işlemini de tamamladım. Bu örnek parçamızda Selanik model nasıl kurulur, nasıl devam ettirilir, ilik açma, kapama ve örgü bitirme işlemlerini görmüş olduk. Böylece tamamladık. Boyunluğumuza geldi sıra. Boyunluğumuzda arkadaşlar 36 ilmekle başladım ben. Siz istediğiniz ilmek sayısıyla başlayabilirsiniz.
Videonun başında söylediğim gibi yaklaşık 20 santim eninde 90 santim boyunda uzun bir parça ördüm öncelikle. Boyunluğumuzu nasıl oluşturuyoruz? Böyle önümüze koyuyoruz boyunluğu. Düğmeli olan kısmı bu şekilde önüme aldım. Üzerine de ilikli olan kısmı kapatıyorum ve ilikliyorum. Üçgen bir görüntü olacak önümde. Böylece boyunluğum oluştu. Böyle yaka şekli verir gibi katlayınca daha şık bir görüntü oluyor. Bu model unisex bir model. Kadınlara da erkeklere de kız çocuklarına da erkek çocuklarına da gayet güzel kullanabilecekleri bir model oldu. Siz de eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.